Rohingya bóinain mani to añárar maa bóinain. Eggúa maiyafua loiyóne muhábbot goijjílam né. Assalamu alaikum. Keén asó? Añár adoror Rohingya báiyain ókkol, acá gorí beggín bála asó. To onorár hañsé kissú hotá hoibálla aiccí. Onorá video gán tana céc foijjonto saiban ar buaccín fúni zaiban. Toi buaccín óiye de ki buli hoilé buaccín hon dóron gorí aiccé de. Toi kemfor mazé kissú báiyain de kissú bóinain loiyóne muhábbot goré. Muhábbot gorár fore zeto maiyafua goré oinno mikká biya de otóba morotfua goré biya no goré, areggúa maiyafua biya gorí félé. Toi kissú kissú sóbi muhábbot goillé, fem goríle morotfuar hañsé táke. Toi tará ki goré? Sóbigín loiyóne TikTok, Facebook, YouTube or mazé sári di félé. Toi aijja tará loiyóne kissú hotá hoiyúm, onorá age buaccín fúnon, tarfore añí onoráre kissú hoóir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arfat bái né, Arfat bái, tuáñr logot beci hosto óile, te tuáñr loi ki dóra tuáñr hoór, te tuáñr hoór dóra tuáñr loi kissú hotá hoitó mone asé. Te hoór dóra tuáñr keén boi decó na. Añí eggúa maiyafuar loi muhábbot goijjí, maiyafuar kissú añáttu gofon sóbi asé né, toi añí ibá gofon sóbi loi eggúa mili gan banaiyí. Toi añáttu e gan tuáñr YouTube channel ottu upload goitó mone hoór. Tuáñr bikash lombor gán do na, tuáñre tiañ 2000 tiañ dim. Añí kemera ottu gorí de, tuáñr lombor beci hosto óile de. Iyan faile ekka hasan óibo de. Ar one, mane dustó, tui honnán aidé nisini, añáre kotó lat faiba. One, añár lombor hoçé faiyo, mani tui hontú goródde enke forisoi di aiccó sai. E dustó, yián añí onottu maf sai no buzón, one añár dhoóñr óit fare, sóñçe óit fare, añí onottu maf sai né. Bái, añáttu tiañ foicá lalsi, one añí channel or mazé social media haz goiddé noóine. Toi tui ziín ze maiyafuar sóbi sáribi, ibá eddúr Rohingya maiyafua no buzón, ibá onoró bóin, añáro bóin no buzón, maa bóin beggín to asé. E házsan gorór nam bála no óibo no buzón, ni sárile añáre 2000 gorí tiañ dibo hon. Báiya, añí onor ekkán hotá hoi aziya, sóñçe bái hísabe. One zodi e maiyafuar sóbi gín sáron, toi maiyafuar biya ói giyé. Toi biya ór fore zodi ibá zamai zodi e sóbi gín deké tuáñr fúañti, e maiyafuar songsarot ocánti óibo né? Tuáñr kualot no accíl, Allar mazé ar zonor kualot leká accíl, tar hañsé giyé. Tuáñr zodi kualot leká táke, tui ibár sáte oboicói ki tuñí tuáñr óito no buzó, toi kualot no accíl, no accíl, giya ar gorár kissú nái. Za kissú óibo beggín Allar torfóttu no buzó. Toi ín sáron bála no óibo, hás gorí. Toi karon ibár zamai zodi sóbi gín deké dóile ibár songsar gán báñgi zaibo no buzón. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Toi dustó, añí tuáñre next baror moton hoi dilam, e dóronor video tidi sáribolla óile añáre no hoibán. Ar hone kissú bála kissú hoibálla hoito mo hoile añáre nok di aiccón. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar boc to nize buijjó né? Toi onorá to buaccín fúinnon. Háliya uggúa báiye añáre kol dine hoódde, hoódde, "Arfat bái, keén asó? Bála asó né?" Añí hoódde, "Alhamdulillah, bála así. One keén asón?" Hoódde, "Alhamdulillah, añí bála así." Hoódde, "Arfat bái, onor lombor gán añí bicí hosto gorí ene loiyí de, onor loi zugazug óibolla saidde nofarir." Añí hoódde, "Ki harone bái?" Hoódde, "Añí eggúa maiyafuar loi ene muhábbot goijjílam né, toi maiyafua gán añáre, maiyafua gán górottu añáre biya no de, toi íbar kissú añár sóbi asé, gofon sóbi, hoódde onor channel or mazé sóbi gín sáron na. Toi añí eggúa gano banaiyí, mitiling loiyóne, toi gan gán loiyóne, sóbi gín sáron na, onore añí tiañ 2000 tiañ dim, onor channel ot sáno." Toi añí báiyere ki buli hoi, báiye añáre 2000 goi tiañ dibo hoiyéne, video gín loiyóne, sóbi gín loiyóne dibolla hoiyé. En thaim ot añí zuab forimma di, "Ó bái, ze sóbi gín tuñí sáriba, e sóbi gín to uggúa Rohingya maiyafuar sóbi. Ín to añárar maa bóinain, Rohingya bóinain mani to añárar maa bóinain. To bóinain onottú nái, one de maiyafua gán loi muhábbot goijjón, e sóbi gín de one sári don, maiyafua gán biya ói giyé. To e maiyafua gán zamai zodi íba tuáñr sáte sóbi maijjé de ín de fa, e maiyafua gán songsar gánor mazé oindóijje né, magar difus foijjonto ói zait fare, songsar foijjonto báñgi zait fare, tuáñr sóbir harone. Allaye kualor mazé tuáñr no accíl. Thík asé, kualor mazé tuáñr no accíl, tuñí no fo. Kualot leká tákita buli oboicói tuñí tuáñr muhábbotor maincóre faita. Tuáñr kualot leká nái buli to oinno zone faiye, zar kualot leká accíl te faiye. Ín beggín uoror Allar átor hotá. Toi tuñí de mani no fo hoiyéne sóbi gín sári do. Sóbi gín sári dile hoto de guná óibo, yían hoibar moto no, kintu tar songsar gán to oin zolibo. Toi ó bái, tuáñre ekkán añí hotá hoi. Añí ar fátore 2000 tiañ lob dahái no, sóbi gín sáriba fariban buli táijjon de. Añí YouTube channel kúlli de, tiañ hamaibálla hoiyéne no. Añí tuñí 2000 diba, tuáñr sóbi sáriyum, añár ID viral óibo, añí ínolla goijjí de no. Añí kúille just añár kúci, ar añí kissú añár báiyaindóre message dibálla hoiyéne añí YouTube channel kúlli de. Maincé YouTube channel ttu lak lak tiañ far, kintu añí tiañ e asé e no kúli, añí kúlli de añí cúdu añár koumoré buzáibolla. Toi bái, tuáñre hoó zaidde, tuñí zodi sóbi ín honó YouTube, Facebook ot zodi sárodde dekí dóile añí sóbi gín de añí dekkí. E sóbi gín de honó YouTube, Facebook, TikTok or mazé zodi faidde óile añí. Kintu bái, añí tuáñre siní, tuñí kintu Kutufalong elakar mazé lot faile tuáñre beizzoti goijjum añí. Karon ín óiye de añárar maa bóinain, Rohingya maa bóinaindór izzot laga foribó. Bormar mazé Mog bagir de Mogor nijjaton háiyenere Bangladec aiccé de, izzot basaibólla hoine. Izzot zodi no basaine zodi izzot no basaitam añára, tahále añára Bormar mazé tákit faittám, maa boinain ókkol. Izzot basaibólla hoine eçé kempot aigiyé de Bangladec, oinno decot aiccé, tel Palestinot tákit de. Kintu añára ki gorír? Izzot basaitó aiccé de, kintu izzotore aró ki gorí felir? Dóngco gorí felir. Añára maa boinain iín eçé aiccé de izzot basaibólla, ar Islam dórmore dóro dóri rakibólla. Islam dórmo zodi izzot zodi félai ditam añára, añára tó ere Bangladec, Borma sári Bangladec aá no foitto, tel Palestinot aá no foitto. Añára zodi Mogor modde zuk dine Mog boni raki faittám. Añára Islam dóri rakibólla, dórmo dóri rakibólla, maa boinaindor izzot basaibólla hoine ek decóttu e decót aiccé de. Toi éçe zodi añára zodi eén gorí de óile, añárare Allaye maf goríbo né? Añára hodún mozlum Rohingya, éçe zodi añára eén gorí de óile añárare Allaye honódin maf no goríbo. Toi hás gorí ene kissú kissú báiyain ókkol kempor mazé erimma muhábbot gorí ene báiyain de sóbi sári de Facebook, YouTube or mazé. Allar rosté onorá átot dóri fot dóri báiyain ókkol e hás no gorí onorá oinno ekkán hás gorón. Karon onor somman homibo de, onor bóinor somman homibo de. Onor zodi erimma gorón de óile onor bóinore yó ar gófoye goríbo buli yían matát rakíba. Toi Facebook, YouTube or mazé házar házar Rohingya maiyafuaindor sóbi asé, kintu añára iín no buzí buli sári di de. Toi cámne zindigir mazé añára zará iín goríbolla hoiyí, báfi sinti táki, Allar rosté iín no gorí, añára bála ekkán kissú goríyum, toi añára e dóronor hás no goijjúm. Karon iín óilde gunár hás bái. Onor muhábbotor maincór sóbi ekkán sáijjon diri, onor bóinor sóbi ekkán sáittore, onor maar sóbi ekkán sáittore, ó báiyain ókkol, onor zórfar sóbi sáittore. Bicí channel ottu saler de Malaysiar, YouTube channel ottu bicí sare. Añáttu e sób iínor dorhar nái. Añí añár maa boinaindor izzotore dóri rakiyum de. Añáttu Facebook, YouTube ot views sama no foribó. Añáttu dorhar nái. Toi zará iín goríbolla kolfona gorí táikko, Allar rosté onorá no goríban. Ar ze bái goi añáre message diyéne, video te sóbi diyéne, tiañ 2000 tiañ dibo hoine sáribolla hoiyó. Bái, tuáñre ekkán añí hotá hoir. Tuáñr sóbi iín zodi YouTube, Facebook ot zodi honó dóron zodi faidde óile, direct añí tuáñre ziyán lot tuñí ettú loiyéne, tuáñre dóriyéne, video banaiyéne, e sóbigín fuaibá sári diyé de hoine añí social media r mazé agagura gorí tulim. Ar e maiyafua cónsar gán no báñge fán. Tuñí goijjó de yían e maiyafuar maa bafe hoit fare fán. Toi e dóronor hás goríba zará báfa sinta goró, tará matáttu sinta iín félai dógoi. Toi beggúne bála hás goríbolla toufik giya goi cesta goríba. Ar beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Toi añár hotár mazé honó zone hoctho fai tákon de óile Allar rosté sóñço beci añáre maf gorí diban. Ar notun notun video faitó mon de óile oboicco añár channel subscribe gorí di rakíban. Toi beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.